Geuchik, kiban pendapat droeneuh teuntang Cut Bul kheun keu Geuchik? Ha, meunyoe pendapat lôn, guys, nyan salah. Keupeue dak sabe puk ngon Geuchik? Geuchik nyan ureueng ka tuha, sayang teuk. Tapi dalam hal nyoe kan syara, nyang leubeh salah lom, ada oknum teungku nyang mengaku droe sebagai oknum santri, tapi sifeuet jih lagée iblih, lagée syaitan tukang adu domba. Seandai jih nyan manusia gét, hana mungken jak telepon Geuchik, jipeurayeuk loudspeaker, jireukam, jipublikasi. Nyang geukheun adalah pola-pola iblih untuk meuadu domba umat Nabi Muhammad. Nyan dari jameun ka lheueh na. Ibaca ayat, ibaca hadih, tapi akhlak jih lagée iblih. Anak meudeh kan ureueng hana meu Cut Bul, seuseurah lah. Watée tapeuék video nyan hana tapike deungon cara utak, na ireunungkan, na imupakat ngon ma i rumoh lé aneuk bajeueng nyan. Nyoe meunyoe kupeuék piti nyoe akan teujadi meunoe-meunoe, brok nan Geuchik, reuloh nan ureueng laén. Beuna taseumike bacut. Bék lagée geutanyoe kon, beungéh keu tikoh i rumoh. Ha. Jadi, untuk tapoh tikoh, tateuk rumoh. Jadi, efek jih kan keu keuluwarga, keu aneuk. Nyang keu lagée nyan cara tanggapan lôn, kon berarti lôn bela keu Cut Bul kon. Nyan teuseurah lah peunilai awak droeneuh. Tapi neuci pike, dasar Cut Bul nyoe geujak bak Geuchik nyan, jak meudawa ngon Geuchik, dasar jih putra. Na oknum manusia nyang mengaku droe teungku, lheueh nyan na oknum santri nyang jak demo nyan, jireukam, jipeuék piti. Nyan adalah pola-pola syaitan untuk mengadu domba umat Nabi Muhammad. Ha, mungkin nyan tanggapan bak lôn. Sekian. Assalamualaikum.